Bugün xüsusi hərbi əməliyyat nəticəsində baş verənləri dəstəkləyənlərin hamısı tezliklə çox təəssüflənəcək. Bunu Moskva Şəhər Dumasının deputatı Sergey Mitroxin deyib. Çünki bu xüsusi əməliyyat nəticəsində 8 il ərzində oradakı qurbanlardan yüzlərlə, bəlkə də minlərlə dəfə çox insan öləcək. Üstəlik, hər iki tərəfdən qurbanlar olub, amma nədənsə bu barədə susurlar. Bizim dövlətin Ukraynanın şərqindəki separatçılara dəstəyini gizlədirlər, deyə Mitroxin bildirib. Уважаемые коллеги, пройдет совсем немного времени, и все те, кто сегодня поддерживает то, что происходит в результате вот этой так называемой военной спецоперации, будут горько сожалеть. Потому что эта спецоперация унесет больше человеческих жизней в сотни, а может быть и тысячи раз, чем те жертвы, которые за 8 лет там появились. Причем жертвы-то были с обеих сторон, об этом тоже почему-то умалчивают. То, что скрыта была поддержка сепаратистов на востоке Украины от нашего государства, тоже умалчивают. Поэтому кто там прав, кто виноват, разбираться еще будем долго.